क्षणं दिवि त्वदुपगमार्थमास्थितं महासुरप्रभवमहो महो महत् विनिर्गते त्वयि तु निलीनमञ्जसा नभस्थले न नृतुरथो जगुस्सुराः. क्षणं दिवि, क्षणं दिवि because of sandhi. त्वदुपगमार्थम is a compound word. Last tha is mahapranah. Asthitam, thi is mahapranah. त्वदुपगमार्थम आस्थितं महासुर प्रभवम is a compound word. Bhas mahapranah. Aho, mahasura prabhavam aho. Mahaha becomes maho because of sandhi. Mahat. Kshanandivit tvadupagamārthamāsthitam mahasura prabhavamaho maho mahat vinirgate tvayi tu nilinam anjasa nilinamanjasa nabhasthale is a compound word. Bha and thar mahapranah. Nanrutuhu visarga changes to repha. Atho tha mahapranah. Nanruturatho because of sandhi. Jaguhu visarga changes to su there. Suraha jagussuraha because of sandhi. Vinirgate tvaitu nilinamanjasa nabhasthale nanruturatho jagussuraha. क्षणंदिवि त्वदुपगमार्थमास्थितं महासुरप्रभवमहो महो महत् विनिर्गते त्वयि तु निलीनमञ्जसा नभस्थलेन नृतुरथो जगुस्सुराः. सविस्मयैः कमलभवादिभिः सुरैः अनुद्रुतस्तदनु गतः कुमारकैः दिने पुनस्तरुणदशामुपेयुषि स्वकैर्भवानतनुत भोजनोत्सवम्. Savismayaihi is a compound word. Visarga changes to jihvamulya. Kamala bhavadibhihi is a compound word. Both bhas mahapranah. Savismayaih kamala bhavadibhihi because of sandhi. Visarga changes to su there. Suraihi. Kamala bhavadibhis suraihi because of sandhi. Anudrutaha visarga changes to su there. Tadanu. Anudrutas tadanu because of sandhi. Gataha visarga changes to jihvamulya. Kumarakaihi. Gatah kumarakaihi because of sandhi. Savismayaih kamala bhavadibhis suraihi anudrutas tadanu gatah kumarakaihi. Dine Punaha visarga changes to su there. Taruna dasham is a compound word. Punas taruna dasham because of sandhi. Upeyushi. Taruna dasham upeyushi. Swakaihi visarga changes to repha. Bhavan bhas mahapranah. Swakair bhavan because of sandhi. Atanuta. Bhavan atanuta. Bhojanotsavam is a compound word. Bhas mahapranah. Dine punas taruna dashamupeyushi swakair bhavanatanuta bhojanotsavam. Savismayaih kamala bhavadibhis suraihi anudrutastadanugatah kumarakaihi dine punas taruna dashamupeyushi swakair bhavanatanuta bhojanotsavam.